Ma alustaksin seda arutelu tegelikult sealt kohast, kus Taivo võib-olla mõtteliselt pooleli jäi, et me oleme väga suurte muutuste keskel. Meie töö iseloom muutub kas just iga 2 nädala tagant, aga väga kiiresti igatahes. Ja ma pöörduksin võib-olla Ahti teie poole, et teie olete ühe suure riigiasutuse tippjuht ja näete neid muutusi igapäevaselt. Mis tegelikult toimub ühes ministeeriumis selles valdkonnas? Käibekiirus kasvab. Et ma arvan, et kui veel 5 aastat tagasi või isegi 2 aastat tagasi võttis ühe eelnõu väljatöötamine või siis arengukava väljatöötamine 2 aastat, mõnikord rohkem, siis nüüd tehakse niisuguseid dokumente, ma arvan, 6 ajaga. Ja valitsuse nõudmised on ka muidugi suurenenud. Aga jah, ma näen, et osad inimesed, kes oskavad tööriistu kasutada, siis sealt see toodang tuleb juba kiiresti. Aga see tähendab, et inimeste elu läheb lihtsamaks või tegelikult ongi, nagu te just viitasite, et ootused ka kasvavad sellega seoses? Ootused kasvavad oluliselt. Et ma ütlen, et kui käibekiirus kasvab, siis inimesed võib-olla teevad isegi rohkem tööd. Lihtsalt asjad saavad kiiremini valmis. Ja siis tulevad uued nõudmised peale ja uuritakse kogu aeg, mida uut saab teha. Tauno, mis teie kogemus on? Maksu- ja Tolliametis. Ka väga suur organisatsioon. Mul kohe paralleelina tekkis see mõte, et tehnoloogia areneb väga kiiresti, nagu tegelikult Taivo ka oma ettekandes välja tõi ja me sageli ei jõua siis seda toetava regulatsiooni, süsteemide, kokkulepetega järele, et kas me tohime kasutada AI-d avalikus sektoris, milleks me tohime kasutada, mis andmeid tohib töödelda. Tehnoloogia jookseb nii palju ees ja avalikus sektoris me enamasti ikkagi peame oma töös lähtuma seadustest, regulatsioonidest, määrustest, et sageli see õigusruum ka ei toeta nende uute tehnoloogiate kasutusele võttu nii kiiresti, kui me sooviks. Ja seal tekib selline juba nihe, et me oleme kusagilt maas 2 sammu. Mis need igapäevaelulised reaalsed olukorrad siis on näiteks? AI on kõige lähem näide, millest täna on ka olnud päris palju juttu. Et kas me tohime kasutada, kas see vastab andmekaitse nõuetele, mis on iga asutuse siis töökorraldus, kokkulepped selle juures, mis infod me tohime sinna sisestada, mis otsuste jaoks me tohime seda kasutada. Eks ole, me teame ka meediast, et riik ja kodanik suhtlevad, kodanik oma suhtluse poole, et tohib AI-d peaaegu piiramatult kasutada. Riik ikkagi täna suhtleb nii, et ametnik peab tegema otsuse, vastutama selle otsuse eest. Ja päris 100% sellele AI agendiga vastata ei saa, et see riigi poole töökoormus kindlasti on suurem. Mind ikkagi maksumaksjana huvitab, et mis kohad on need, kus Maksu- ja Tolliamet tahaks tegelikult tehisintellekti rohkem kasutada, aga veel võib-olla ei saa? Hästi lihtne näide on riskianalüüs, erinevate selliste riskimustrite objektivaliku tegemine, siis kontrolli järelevalve tegevuste mõttes. Et millist üürikorteri omanike paberi kontrollima tuleks minna põhimõtteliselt, et AI ütleb, teeks selle analüüsi ära? Jah, hästi lihtne näide, aga jah, et on avalik andmeid, eks ole, on andmeid, mida meie oleme siis deklaratsioonides kogunud või siis oma töötõttu teame ettevõtete ja isikute kohta ja sealt saab need mustri tuua. Ja kui me otsuseid ei saa langetada, siis me vähemalt saame teha selle järgmise sammu ja küsida lisainfot, et meie andmed näitavad, et olukord on selline, aga palun selgitage, kuidas teie pooled tegelikult asjad on. Anti, mis teie vaade Riigi IT-keskuses on, et kui valmis tegelikult riik, kui see suur aparaat on selleks suureks murranguks? Ma arvan, et me ühiskonnana nagu alles otsime, et meil on, võttes siit Taivo ettekandes ka, et meil on mingisugused ettekujutused tekivad, kuidas neid AI tööriistu rakendada. Meil on olemas viisid, kuidas siis kiiremini info kokku saada, kuidas ta saada nagu sellisesse vormi, et selle pealt midagi otsustada, aga me peame selle otsustusahela ka tegema nagu kiiremaks ja seal tekib väga selge nagu väljakutse organisatsiooni vaates, et kuidas see siis otsus nagu jõuab tagasi organisatsiooni selleks, et teha see järgmine samm, see järgmine otsuse samm ette valmistada, et jälle otsustada, et inimesena peame olema seal kuidagi natukene jõudma sellisesse ülivõimete piiri,
et ühtepidi info pealt otsustada ja hästi kiiresti ja siis juhtida seda organisatsiooni tasemel. Ja Taivo, ma arvan, et üksikisiku tasemel on väga valmis sinu küsimusele vastates. Igas organisatsioonis, üksuses või tiimis on alati olemas need entusiastid ja pioneerid, kes tahavad kasutada ja nad väga tahavad ja võimaluste piires, nagu sai mainitud, me neile seda ka võimaldame. Aga see on see, et nad nii-öelda kratsivad seda pealispinda lõppkasutaja vaatest, et mingit dokumenti kiiremini teha, mingit oma kalendri evente töödelda, aga nagu suurte protsessida mingitesse infosüsteemidesse AI integreerimiseni me pole veel kaugeltki jõudnud. Ja Ahti, mis teie kogemus on? Et siin kolleegid ütlevad, et on mingi osa, kes on väga teadlik nendest võimalustest ja kasutavad ja rakendavad seda, aga ütleme niisugune keskmine Eesti ametnik, kuivõrd tema on ikkagi vastuvõtlik selliste tööriistade kasutamiseks ja otsib neid võimalusi? On tal üleüldse aega tegeleda nende küsimustega? No ma arvan, et sellist keskmist ametnikku võib-olla ei olegi, et kui võrrelda siis võib-olla sellise esimese klassi koosseisuga, et kus õpetaja näeb ka vaevat, on need, kes kooli tulles juba oskavad lugeda, eks ole, või loevad pikki raamatuid ja teised, keda on vaja järele aidata. Et täpselt sama lugu on siis nende uute tehnoloogiate ja IT-töövahendite puhul, et on osa kolleege, kellele tuleb niimoodi tutvustada läbi juhendite ja on teised, kes on kõike seda juba veebist lugenud ja on kursis ja tegelikult küsivad juurde või ootavad neid töövahendeid isegi kaasaegsemaid kui see, mida me standardis suudame pakkuda või see, mille kasutamise me oleme siis regulatsioonide mõttes kokku leppinud. No, digilõhe on tuntav. Et osad inimesed oskavad väga hästi kasutada. Tõenäoliselt teevad seda 24/7 isiklikuks ja tööotstarbeks. Ja siis näha on seda head tulemust. Osad inimesed ei kasuta, võib-olla on isegi natuke eitavad ja siis nende suhtes tekib frustratsioon. Et nagu, see on ka halva juhtimise näide, kui sa hakkad mõtlema, et ma teeks ise kiiremini ära, aga seal tekib see, et kurat võtaks, et mingi asi ei saa tehtud mingi paari kuuga. Tundub, et sa jooksutad mingid andmed läbi. Meil ei ole nii palju sensitiivseid andmeid, et me poliitikud on nagunii avalikud, poliitika tegemine avalik ja meetmete väljatöötamine, õigusaktide töötamine avalik, et ei näe väga probleemi ka nende süsteemide kasutamisega. See on tohutu lõhe. Ja siis kolmas kiht on võib-olla see vahepealne, kes ühest küljest tahab kasutada, aga neil puudub see niisugune holistiline võime seda teksti läbi lugeda ja analüüsida, et kas seal on totrusi sees või ei ole. Et neid kahte kihti on vaja järgi aidata, aga meil on juhtkond hästi tugevalt taga, et me näeme, et see kasutajate protsent kasvab kogu aeg hüppeliselt, sest et me ikkagi räägime ka, et muidu sa oled nagu see käsitöö kingsepp UK-s 19. sajandil, kes lihtsalt sureb välja siis, kui see tööstuslik tootmine peale tuli. Aga te näete oma töös seda, et osa inimesi, osa töötajaid saavad oma ülesannetega palju kiiremini ja palju paremini hakkama kui teised? Radikaalselt, jah, muidugi. Et osad käsk on halb öelda, aga annad ülesande kätte ja siis sealt juba paari päeva või nädalaga tuleb päris hea tulemus. Sest meil tulevad valitsuses sageli ülesanded. Esmaspäeval öeldakse, et 4 päeval tule kabinetti. Ma arvan, et need inimesed kasutavad palju erinevaid tööriistu enda abistamiseks. Aga mingid asjad võtavad osadel inimestel aega, et siis on näha, et nad töötavad kuidagi veel eilsete meetoditega. Jah, Taivo. Aga ma tahtsin seda juurde lisada, et üldiselt ja ma arvan, õpikutes ka räägitakse, et innovatsioon ei juhtu lihtsalt niisama. Inimestel peab olema selleks aega, et innovatsiooni teha. Kui nad on oma igapäevaste ülesannetega nagu väga koormatud, siis jah, need pioneerid võtavad veel ekstra isiklikku aega juurde midagi, aga keskmine ametnik, keda ei ole olemas, ta lihtsalt ei jõua. Innovatsiooni tegemiseks peab looma selles mõttes ettevõttes, asutuses, ma ei tea, eraldi üksuse, eraldi inimese või eraldi aja leidma. Aga kas see on probleem tegelikult, et meil see lõhe eksisteerib või on see osa sellisest murrangulisest ajast ja ongi osa, kes lähevad innovatsiooniga kiiremini kaasa ja siis teised, kes tulevad hiljem järele? On see probleem, millega peaks ekstra tegelema? Jah. Ei, muidugi on probleem, jah. Et me tegime siin, me oleme, pärast räägime sellest ka, et me oleme siin seda baasi korralikult ehitanud. Ja koolitused, siin mõni aasta tagasi olid need vaimse tervise koolitused populaarsed, me kattisime need ära, et kõik nüüd tõhususe peale ja AI tööriistad ja siis AI saadikud, aga eks meil seda kihti tuleb natuke teistmoodi uuesti teha, et esimene ring oli õppimise ning nüüd ma arvan, et me teame, kuidas seda paremini teha väikeste porganditega.
jah. Anti? Jaa, lihtsalt see mõte, et see on hästi nagu loomulik protsess, et kus need early adapterid tulevad nagu esimesena pardale ja oma initsiatiivist seda teevad ja katsetavad ja tahavadki olla tõhusamad ja efektiivsemad ja paremad, aga mulle lihtsalt tundub, et see arengukiirus, mis tekib, on selline, et ka nagu organisatsiooni vaates siis aidata järgi seda keskmist osa läbi nende parimate praktikate, et kuidas nemad saavad võtta selle kasutusse. Ja siis paratamatult on mingi osa, kes ei tulegi innovatsiooniga kaasa või ma ei taha öelda, et töötavad vastu, aga paratamatult jäävad sinna, et see on ka selline organisatsiooni teadlik juhtimine erinevates astmetes, ja ollagi igal tasemel eeskujuks, et katsetada ja mängida ja anda selleks katsetamiseks ja mängimiseks mingi kindel aeg, et see ei ole mitte lisaks, vaid mingis osas ongi võimalik mõelda väga selgelt läbi, et kuidas mina saan teha oma tööd efektiivsemalt. Et ma arvan, et see on selline organisatsiooni kultuuri juhtimine või laiemalt. See on nagu õige, ma lihtsalt ühe väljakutse toon juurde, meil on Maksu- ja Tolliametis 1100 inimest ja 17 erinevat osakonda ja me siin selle ATK 2.0 projekti raames ka kaardistasime ära, et hästi lihtsustatult öeldes on meil 3 eesliini, millega siis ATK teenuse puhul peab ka arvestama, kes siis otseselt tegelevad mingi funktsiooniga. See tähendab seda, et 1100 inimest, aga väga palju erinevaid tööülesandeid, väga palju erinevaid igapäevategevusi, kus siis ATK teenus või tarkvara toetab. Võib toetada, aga see äratundmine, et kas ma nüüd oma igapäevatöös saan kasutada või mis kohas see annab kõige suurema efekti ja töövõidu, kui ma nüüd oma siis igapäevastes liigutustes kasutan ka siis ühes või teises kohas AI abi, et see tundmine peab ikkagi tekkima selle töötaja või selle osakonna või töölõigu juures ja seda ei saa nüüd RIT nagu meie eest lauale tuua, küll aga saab siis toetada selle kompetentsiga, et mida need tänapäevased tehnoloogiad võimaldavad ja see on nüüd minu silmis üks selle suurimaid ülesanded, mis on asutusel vaja nagu ära juhtida, et kuidas need 2 poolt kokku saavad, et mida meil on vaja ära teha ja kuidas siis see tehnoloogia pool sinna kõrvale võtta. Ahti, kuidas need 2 poolt siis kokku saavad? Kuidas seda organisatsioonis, seda protsessi selliselt juhtida, et tõesti asi toimiks? No, kõik teavad seda, et esimene samm on andmete korrastamine. See on teil tehtud? Seda me oleme teinud 2 aastat ja me oleme hästi palju katsetanud ka, et meil on erinevad majandusanalüüsi andmed, selle peale on tehtud portaal. Me kasutame nüüd ise hästi palju neid erinevaid Power App lahendusi, et Power Automate ja Power BI-d ja siis meil on välisvahendite portaal, eelarveportaal, meil on kõik need personaliandmed jooksevad sisse, isegi avaliku kuvandi andmed ja nüüd ka uus tööplaan. Tööplaaniga me katsetasime kõige rohkem. Eelmine aasta me võtsime kasutusse Viva Goals'i Microsofti põhises, aga Microsoft otsustas selle ära lõpetada. Ja siis me mõtlesin, et okei, võtame mõne sõltumatuma asja, ehitame selle ise üles odavate kuludega Microsofti platvormile. Ja selle üle ma olen isegi võib-olla kõige rohkem viimasel rahul, et meil on ta planneriga ära automatiseeritud, varem on olnud see tööplaanide esitamine kõik niisugune PowerPointi stiilis, kontroll puudub, mis sul majas toimub, mis on punane, mis on ohus. Tavaliselt on neid ülevaateid teinud osakonna juhatajad. Nüüd tänu sellele, et ta on nii hästi visualiseeritud ja andmed kätte saadud, ma tegin just see esmaspäev tegin esimese kvartali ülevaate ise, sest et seda oli mul lihtne teha ja seda ülevaadet saada. Et andmete korrastamisega me oleme üksjagu tegutsenud. Ja see ei ole otseselt AI lahendused, aga need on lihtsalt nagu ka automatiseerimise lahendused esimeses etapis. Millel saab AI lahenduse peale ehitada? Et näiteks teenuste portaalil meil on ka need kõik teenused kirjas, mida riik osutab, mis raha eest, kui palju mingi hetkel kulunud. Et sinna meil on väike AI-agent ka peale ehitatud. Ja uuringute peale ka, et me ostame hästi palju uuringuid sisse ja tegelikult ka anname ülikoolidele raha, et nad ise oma arendusvõimekust suurendaksid. Aga sageli uuringutega on see, et tuleb, ta jääb kuskile sulle sinna sahtlisse, aga meil on kõik süstematiseeritud üleval ja on isegi üks AI lahendus, millega saab küsida, et kas seda on juba uuritud või mis sa selle kohta arvad.
No natuke tõmbaks laiemalt seda pilti, et oletame, et siin lähiaastad saavad olema selles mõttes murrangulised, et see tahe ja arusaamine, et mis võlu kogu selles asjas peitub, saab valdavaks. Siis mis on tegelikult Eesti avalikus sektoris need tööliinid, need valdkonnad, kus tegelikult oleks kõige suuremat kasu oodata tehisarust? Ma ei tea, läheme võib-olla kitsalt, et näiteks Maksu- ja Tolliametis, et millest unistate? Millest unistame kindlasti on see, et andmed oleksid lihtsamalt kätte saada, aga võib-olla see ei ole nii väga isegi tehnoloogia küsimus, vaid rohkem nagu juriidika küsimus. Ja ühiskondlik kokkulepe. Ja ühiskondlik kokkulepe just nimelt, et kus me saame neid andmeid kasutada, kas me tohime neid ristkasutada, jagada ja samamoodi andmete korrastamine, et meil täna ei ole tegelikult kokku lepitud, et me esitame ja töötleme andmeid ainult digitaalselt, võib ka analoogi kasutada, võib ka paberil tuua endiselt tuludeklaratsiooni, siis nende andmete digiteerimine ja digitaalsemaks muutmine on tegelikult endiselt väljakutse. Me räägime siin AI-st, aga täna endiselt meil on need samad töölõigud, kus siis ametnik peab kuidagi selle paberil dekleri saama sinna digitaalsesse süsteemi. Täna teeme käsitsi, võib-olla tulevikus AI aitab skänneri abil natuke seda lihtsamalt teha. Mis võimalusi näete? No, see on meil on haldusalad, meil on Tööinspektsioon, Maa- ja Ruumiamet, EIS, Töötukassa, nii et igal ühel on omad väljakutsed ja rakendused. Tööinspektsioon tahaks väga Maksuameti neid delikaatsemaid andmeid kasutada. Et kuna eelarveid vähendatakse iga aasta, siis see tähendab seda, et saab ka vähem inspektsioone teha, et kas töökohad on korras, kas on võõrtööjõudu, orjatööjõudu, mingisugust eeskirjade rikkumist. Igale poole sa ei jõua. Okei, kontoritesse me ei lähe, aga ehitus ja jaekaubandus on ikka probleem. Meil oleks hea saada Maksu- ja Tolliameti nagu riskiettevõtetest pilt ette ja koondaks oma jõu ainult sinna. Kuidas see täna käib, on tegelikult sageli see, et meile tuleb kiri, et palun saatke meile andmed. Teeme oma andmebaasist väljavõtte ja proovime PDF-i, A4, mis iganes vormis ja proovime siis selle üle vaadata, et kui kogemata ei oleks meie ettevõtja liiga hästi tuvastatav ja siis kui lubab ja õiguslik alus on olemas, siis saadame välja. Aga neid päringuid tuleb tohutult ja kümneid. Kas seda AI aitaks seda tulevikus automatiseerida ja ühtlasi suudaks ka kontrollida, kas need päringud on õiguspärased ja kui palju andmeid ma välja annan. See võiks olla üks lahendus, mis päris palju aitab käsitlevat kokku hoida. EIS-is on kõik see taotluste menetlemine. Üks asi on automatiseerimine, aga teine asi ka nende riskikohtade välja toomine. Ja kõige suuremad võimalused võib-olla isegi Maa- ja Ruumiametis, et siin aastaid on olnud planeerimine niisugune pinnuks silmas ettevõtjatele, et üks ehitus võtab aega siin kuni 10 aastat. Tallinnas ja osades kohtades võib-olla paar aastat. Ja seal on teised põhjused. Jah, seal on teised põhjused, aga tegelikult juurpõhjused, me ise oleme nüüd vaadanud ja meil on üks suur projekt käsil ka, et need andmeid tuleb kokku ajada nii erinevatest kohtadest, et Marul on endale hästi palju andmeid erinevatest kitsendustest. Aga siis ongi nagu maakondlik planeering, üldplaneering, detailplaneering, riiklik planeering, aga mitte ainult. Et selleks, et Lahemaale ehitada, siis on sul ka veel Lahemaa looduskaitse eeskiri, võib-olla isegi PDF-i kujul, mis nurga all peab katus olema. Ja nüüd see vaene ametnik, kes lõpuks ühte projekti või taotlust menetlema hakkab, ta ise ka ei tea. Seda enam, et nad vahetuvad. Et millele see vastama peab? See võtabki aega. Edasi ka tagasi kogu põrgatab. Et ei, see ikkagi ei sobi, tee midagi uut. Ai, see ka ikkagi ei sobi. Et nüüd esiteks me tahame kõik need andmed sildistada ära ja siis panna sinna ka niisuguse mudeli tööle, et mitte see 10 aastat ei läheks aasta peale, vaid ideaalis mingi aja jooksul see 10 aastat võiks paari tunni peale minna, et sul põrgatatakse kohe see andmed ära, et seda ei saa niimoodi. Aga niimoodi saab. Samamoodi, jah. Mina tahaks võib-olla nagu siia ka kodaniku vaataja kohast, et hästi lihtne näide ise läbi kogenud, et ka kaitseliitlasena siis tegin siin erinevaid avaldusi ja selleks, et saada siis sõjaaja ametikohale ja kõik muud asjad ja olles nagu perearsti juures ja käinud, andnud vereproove ja asju, siis ma pidin minema eraldi Kaitseväe siis sinna meditsiinikomisjoni selleks, et anda vereproovi selleks, et neil oleks oma andmebaasis olemas veregrupp, mis oli tegelikult olemas terviseportaalis. Et see nagu lihtne asi, võetakse topeltproov ja see tegelikult on asi, mis lihtsalt 2 andmebaasi vahel võiks olla nagu minu poolt, et jah, ma luban anda need andmed ühest andmebaasist teise või siis samamoodi see, et kui meil mingid tervisetõendid on vaja, siis
Samamoodi siis perearst võiks selle nagu panna oma linnukese ja öelda, et jah, ma võin teha seda teist ja kolmandat, et mõelda väga selgelt läbi, et kus on see koht, kus ei pea tegema nii-öelda topeltharjutusi selleks, et need andmed on kuskil juba olemas ja õiguste põhiselt saab neid andmeid siis ristkäidelda või kasutada. Aga kus sellised kõige suuremad laigud, mustad laigud meil on riigisektoris veel, et ma ei tea, riigihankesüsteem on väga suur ja ilmselt perspektiivikas. Ministeeriumid peavad läbirääkimisi siin Euroopa Liidu institutsioonidega, et kus sellist rumalat käsitööd veel vältida saab? Või me tegelikult ei teagi veel kõiki võimalusi? Võimalik ei tea, aga need paar asja sa nimetasid, et me oleme siin katsetanud ka, aga meil ei ole nad töös. Et tegelikult kunagi sai kõike sisse ostetud, aga tegelikult saab neid samad agentide peale, agente ise üles ehitada, et ei ole vajagi midagi sisse osta. Aga see sama väike hanked, et okei, ta ei pane sul hanget päris kokku, aga sa sisestad sinna parameetrid ja ta paneb sul selle baasi kokku. Ja mille iganes, kas sinu eelnevate hangete põhjal või siis ka kuni erinevatele kohtulahenditeni välja, et ta oleks kuulikindel. Ja siis memolooja on ka tegelikult erinevatel ministeeriumitel kasutusel, ükskõik kas siis Euroopa Liiduga läbirääkimiseks või siis teise ministeeriumiga läbirääkimiseks. Et sa vaatad kõik, mis varem otsused ja kõnelused on toimunud. Jaa, erasektoris on tegijaid, kelle mõttelend on vahel väga uljas. Meil on siin mitmed pangasektoris näiteks sellised julge sõnavõtmisega inimesed aeg-ajalt, kes ütlevadki, et nad asendavad 5% töötajatest AI-ga ja aastaks 2030 pooled on isegi asendatud AI-ga, et tõmbaks avaliku sektori ka umbes poole võrra koomale. On see võimalik? Kas niimoodi mõelda üldse võib väljaspool sellist konverentsi meeleolu? Mõelda võib ikka, aga mina oma ettekandes arvasin, et see ei ole reaalne ja nüüd viitan all olnud IT-maade arhitektide paneelile, kus öeldi, et sa küsisid, et kus saab võitu, et seal selgelt öeldi, et tarkvara loomisel saab võitu tehisintellekti tööriistadest, aga samamoodi, et nad näevad, et nad teevad siis rohkem, pakuvad rohkem ja sealt paralleeli tõmmates RIT-ile, kus meil on, me ise tarkvara ei arenda, eks ole, me pole selline IT-maja, aga samamoodi me kasutame neid tööriistu enda tehniliste inimeste töö automatiseerimiseks ja eesmärk võiks olla, et klientide arvu kasvuga me ise ei kasva inimeste arvuga, kes neid kliente teenindavad, et sama võrra me kogu aeg automatiseerime oma tööd ära. Võib-olla nii palju jah, et need mõlemad tsitaadid, et see 20% käis mingi hetk aasta-kaks tagasi riigisektori kohta ja nüüd 50% siis nii-öelda omanik erakapitali ettevõtte puhul, et ma arvan, et see lähtekoht ongi see, et kes nagu selliste, ma ütleks, et mitte evolutsiooniliste, vaid revolutsiooniliste otsuste eest nagu vastutab, et erakapitali puhul on see nagu hästi selge. Omanik võtab vastutuse, aga mõeldes selle peale, et riik pakub teenuseid ja peab neid teenuseid pakkuma nagu ühtsetel põhimõtetel, nii mõneski mõttes seda, et mitte keegi ei jää maha, siis tuleks nagu mõelda seda, et ma olen hästi selle poolt, et töö olemus muutub, aga töö olemuses ei saa ära muutuda või kaduda inimlikkus. Ehk rollid asenduvad, see 20% on mitte see, et võib-olla nagu kogumaht kahaneb, vaid inimlikkus ja sihuke empaatiavõime on see tõenäoliselt, mida AI niipea nagu ei asenda. Et minnes arstivisiidi juurde, siis diagnoos on väga tähtis. Aga see, kuidas see diagnoos sulle antakse ja pannakse, ei ole vähem tähtsam. Ja seda on keeruline asendada. Ja ma võtaks su mõttest kinni korra, et omanikul on loomulikult õigus öelda, et pooled inimesed ära saata ettevõttest või riigist pooled inimesed ära saata riigi omanikul rahval, eks ole. Aga siis lepime kokku, eks, et kas siis tehakse midagi vähem, aeglasemalt või teistmoodi ja mõtleme ka sellele, et kui see sõnum avalikult välja öeldakse, mis minu arvates isiklikult on vale, et siis kuidas me kinni hoiame neid talente, kes selle sõnumi peale võbelema hakkavad. Et mina mõtlen küll, et äkki LHV-st kellelegi tööpakkumine teha. Tooks veel selle aspekti ka, et kui
tõenäoliselt ei ole nagu see mõju ka nii suur, kui see eraettevõte siis teeb väga suured korraldused ja seal teenused ei toimi päris selliselt nagu vaja on, aga riigil on tähtis ka nagu püsima jääda pärast väga suuri otsuseid ja muutusi, et küsimus on see, et kas see risk on aktsepteeritav ja kes kannab selle riski realiseerumise. See on siis juba poliitiline otsus pigem. Ühe riigiasutuse vaates siis võib-olla 10 aastat tagasi oli meil selline olukord, praegu tuludeklareerimise periood käib, järgmise nädala lõpeb meie jaoks kõige populaarsem aeg, kui kõik meie juurde tulevad, 10 aastat tagasi oli siis olukord, kus kõige populaarsem teenus oli see, et kodanik tuli ja palus tegelikult meie eeltäidetud andmetega deklaratsioonipaberil välja printida, andis sellele käsikirjalise allkirja. Ja see oli kõik, mida meie ametnik tegi ja me kogu aeg oma majas ka rääkisime, et siin on nagu digilohe probleem, et kas ei ole kodus siis internetti, ei ole ID-kaarti, ei oska digiallkirjastada, ei oska e-teenuseid kasutada. Täna üha rohkem käiakse meie juures ka tuludeklareerimise perioodil sellepärast, et klient vajab sisulist nõu. See tähendab, et kontakti pikkus läheb pikemaks, enam ei käida lihtsalt eeltäidetud andmetega deklarit allkirjastamas, vaid tegelikult vajatakse seda sisulist konsultatsiooni, et mul on nüüd päris elus selline olukord, palun aidake tõlkida turumaksu kohustuse ja deklaratsiooni keelde, et mis ma pean kuhu sisestama või ei pea sisestama. Ja see tähendab, et see ametniku roll mitte kunagi päriselt ära ei kao, et kodanikul on vaja päriselt teenust, päriselt nõu. Jah, AI saab anda seal chatbotis ka seda nõu, aga need küsimused sageli on ka sellised, mida sellise ühe lausega promptiga ei oskagi sõnastada. Ka meie konsultante peab ikka ära kuulama, taustaandmed selgeks tegema ja siis andma selle õige nõu, et kas siis tekib või ei teki maksukohustus. Suur tänu. Mina nii kindel ei ole. Võib-olla tulevikus on nagu me siin tegime paar aastat tagasi strateegiat, siis alguses sinna pandi sisse, et töötajate vähenemine 50% aastaks 2030, aga me võtsime selle ikkagi välja. Aga kes teab, mis juhtub, et see AI värk ka veel mõni aeg tagasi oli nagu male, nüüd on ta nagu squash, et tempo kasvab. Kuulasin just täna hommikul Mo Kvati, kunagist Google'i juhatuse liiget, kes arvas, et varsti ülikoolid kaotavad mõtte. Et võib-olla võetakse ülikooli haridust lihtsalt, et saada see diplom ja kaubamärk, et näidata, ma olen Harvardis käinud, aga tal ei ole pointi. Ja kui me täna räägime siin, et juuratöö kaotab mõtte või siis ma ei tea, mingi müügitöö, siis tegelikult kõige suuremas ohus on juhid ise, et nagu sa panedki automatiseeritud agendid tööle, siis iga töö on võimalik üle võtta, et ma ei eitaks midagi, et vaatame, kuidas see maailm areneb. Lõpuks mõni hea uudis lihtsa töötegijale ka. No meie siin chatbotis meil on aega õige vähe, nii et eeldan kiireid lühikese vastuseid. Õhukese riigi tingimustes, kust peaks teie arvates tulema riigitöötaja aja ressurss uute AI vahendite õppimiseks? Kas tõesti öösel? No meie tegime oma kalendri ümber mingisugune paar aastat tagasi täiesti, et esmaspäeval on kõik niisugused juhtkonna koosolekud ära, Eesti Energia näitel isegi, kus saab see adrenaliini kohe nädala alguses käima ja reede ei tohi panna ühtegi rutiinset koosolekut. Ainult siis, kui sul on jäägid või siis saad kirjatööd ära teha või siis saad ennast arendada. Ja ma arvan, et see töötab päris hästi, et me iseenesest oleme ette näinud inimestele aja, et nad saaksid tegeleda niisugused asjadega ka. Kas kellelgi on veel? Koolituste käiks ju täna ka, lihtsalt küsimus on sisus. Ja koolituste juhtimine, et on inimesed, kes käivad kõikidel koolitustel ja osad, kes arvavad, et nad ei jõua kuskile koolitustele, et kuidagi seda doseerida. Kui tehnoloogia jookseb ees, kas vahest on juhtunud, et mõjuhinnangud ja riskianalüüsid jäävad tegemata? Riigiasutuses pigem vastupidi, et pigem viivitatakse tehnoloogia kasutuselevõtuga, sest et bürokraatia ei jõua järele. Kes ja mis osas hakkab riik AI tööriistadest maksma? Meie oleme võimaldanud seda Copilotit näiteks kõigile ja mis ta siis maksab, et kui kõik võtaksid, kõik ei ole seda võtnud, siis see on üks töökoht aastas, et meil on 170 inimest, et ma arvan, et ta annab rohkem panust kui see üks töökoht. Ja veel kriitilise alatooniga küsimusi, kas digipädevuse ja digiministeeriumisse liikumisega ei tehtud riiklikele digiotsustele hoopis karuteenet, sest õigusteaduse ja digijuhtimise põhimõtted on võrdlemisi vastandlikud. Ühesõnaga, inimene küsib, oli loll otsus või ei olnud?
aga lahendused tulevad ju tegelikult samast majast, et nagu ma ütlesin, see tehnoloogia ja õigusruum peab käima tegelikult uute tehnoloogiate puhul väga sageli ühte sammu. Kas riigis on üldse AI rakendamiseks ja ülevalpidamiseks raha? Ja juba hetkel ei ole riigis raha IT-teenuste normaalsemaks hoolduseks? No, see on sama, ma arvan, et nagu sama hea küsimus, et kas see efektiivsuse parandamiseks on raha või mitte, et see, kui ta täidab seda eesmärki, et läbi selle kasvab efektiivsus ja produktiivsus, siis loomulikult tuleb selleks nagu leida raha ja teistpidi võtta seda, et selle rolli rakendamine, et kuidas AI-d rakendada, ei saa tulla kell 1 öösel inimesel, vaid see on loominguline mõttetegevust vajav protsess. See tähendab, et selleks peab olema aega ja ruumi, et mõelda, kuidas mina seda paremal viisil rakendan, mitte ei tee asju nii nagu ma olen siiamaani teinud. Et igal juhul peab olema. Suur tänu. Panelistidele üks suur aplaus.